Сахам сирэ дьоллоох тускута, саһарҕалыы ыҥыра ыллыр, илинтэн арҕаа ол кустуга, дьүкээбил суһумунан оонньуур. Күндү Ньурба улууһун ытык-мааны дьоно-сэргэтэ! Эһигини Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннаһын ылыммыт бэлиэ күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Саха сирэ судаарыстыбаннай суверенитетын туһунан декларация 1990 сыллаахха ыллыаҕыттан төрөөбүт дойдубут судаарыстыбаннаһын саҥа аныгылыы кэрдиис кэмэ саҕаламмыта. Саха сирэ көҥүл тутулуга суох государство буоларын олук үктээн түстээбит федеративнай договорга биһиги бастакы президеммыт Михаил Ефимович Николаев илии батаспыта. Суверенность государство статустаах саҥа республикатыгар олохсуйбут норуоттар 21 үйэҕэ цивилизованнай дойдулар сайдар суолларын, киэҥ аартыкка тахсалларын түстээбит төрөөбүт республикабыт араҥаччыта Саха Республикатын төрүт сокуона, Конституция эрэллээхтик мэктиэлиир. Болҕойуҥ, тыаһыыр Саха Республикатын өрөгөй ырыата. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Ньурба оройуона муниципальнай оройуон баһылыгын бастакы солбуйааччытыгар Василий Николаевич Семеновка. Ытыктабыллаах улуус олохтоохторо, күндү биир дойдулаахтарбыт! Эһигини Ньурба улууһа Муспааннар оройуон баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев аатыттан Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Саха норуотун уолуччулаах судаарыстыбаннай уонна общественно-политическай деятеллэрэ Максим Аммосовы, Платон Ойуунускайы уонна Сидор Бараховы кытта биһиги биир дойдулаахтарбыт Степан Васильев, бырааттыы Эмэн Первай, Эмэн Второй Донскойдар, Михаил Мегежекскэй, Александр Габышев эмиэ тэҥҥэ Саха сирин судаарыстыбаннааҕы олохтонуутугар үлэлээбиттэринэн киэн туттабыт. Кэлин араас сылларга эмиэ олохтонуутугар үлэлээбит Кэлин араас сылларга эмиэ биһиги биир дойдулаахтарбыт Эмэн Сүлүскэй, Александра Овчинникова, Анастасия Данилова, Варвара Андреевна Петрова уонна да атыттар улахан эппиэтинэстээх дуоһунастарга үтүө суобастаах төрөөбүт республикаларын социальнай-экономическай сайдыытыгар бэйэлэрин дьоһун кылааттарын киллэрбиттэрэ. Кинилэр элбэх омуктаах Саха сирин норуотугар дьулуурдаахтык уонна бэриниилээхтик сулууспалааһын чаҕылхай холобурунан буолаллар. 1990 сыл балаҕан ыйын сүүрбэһит күнүгэр Саха Республикатын судаарыстыбаннай суверенитетын туһунан декларация ылыллыаҕыттан Саха сирэ бэйэтин саҥа историческай түһүмэҕэр киирбитэ. Олохпут акылаата тосту уларыйбытын кэннэ республикаҕа туох ситиһиллибитэ барыта бу сүҥкэн суолталаах түгэнтэн силистэнэн-мутуктанан тахсыбыта. Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев, онтон кэлин Вячеслав Анатольевич Штыров, Егор Афанасьевич Борисов уонна Айсен Сергеевич Николаев салалталарынан 33 сыл устата Саха сирин олохтоохторун олоҕун-дьаһаҕын тупсарар инниттэн социальнай-экономическай боппуруостары быһаарарга, Саха сирин аан дойду түһүлгэтигэр таһаарарга киэҥ хабааннаах үлэ-хамнас ыытыллан кэллэ. Ньурба улууһа промышленность уонна тыа хаһаайыстыбата тэҥҥэ тутуллан сайдан иһэр кэскиллээх бөдөҥ улуустарыттан биирдэстэрэ буолар. Быйылгы түөкэн сайыҥҥа окко тиэрдиллибит былааны 106% толорон республикаҕа инники кэккэҕэ таҕыстыбыт. Сыл бүтүөр диэри хаарбах дьиэлэртэн көһөрүү судаарыстыбаннай тосхолунан Ньурба куоракка элбэх квартиралаах түөрт олорор дьиэ, Маарга 35 миэстэлээх оҕо уһуйаана, Үөдэйгэ 10 20 миэстэлээх оскуола саас, Сүлэҕэ уонна Таркаайыга түөртүү квартиралаах эдэр исписэлиистэр дьиэлэрэ үлэҕэ киириэхтэрэ. Чуукаарга 100 уонна 50 миэстэлээх оскуола саас, Антоновкаҕа норуот айымньытын дьиэтэ, Ньурба куоракка 3000 киһи олорор миэстэлээх сүүрэр манежтаах стадион тутуутун үлэтэ барар. Муниципальнай суоллар өрөмүөннээһиҥҥэ уонна олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын эйгэтигэр эбии үгүс өрүттээх үлэ-хамнас ыытылла турар. Бу күннэргэ бүтүн Саха сирин үрдүнэн республика судаарыстыбаннаһын күнүгэр аналлаах араас тэрээһиннэр, уһулуччулаах судаарыстыбаннай деятеллэр пааматынньыктарыгар сибэкки дьөрбөлөрүн ууруута, оскуолаларга баһылыктар уонна депутаттар кыттыылаах разговор о важном бэсиэдэлэр уонна да атыттар ыытылла тураллар. Биһиги бүгүн дойду көмүскэлигэр анал байыаннай эпэрээссийэ кытта сылдьар буойуттарбытыгар эрэллээх тыыл буоларбыт быһыытынан үлэ-хамнас манна сөп түбэһиннэрэн барар. Аҕыйах хонуктааҕыта дойду үрдүнэн быстах сөп түбэһиннэр хомуур саҕаламмыта биир сылын туолла. Биһиги өйбүт-санаабыт буойуттарбытын кытта биир, барыта кыайыы туһугар биһиги хайаан даҕаны кыайыахпыт. Бүгүн бу саалаҕа идэлэригэр муҥура суох бэриниилээх үлэ династияларын чиэстиибин. Улуус үлэлээн иитиллээччилэрин ортотугар уонунан сыллар тухары биир идэҕэ бэриниилээх дьиэ кэргэттэр бааллара олус үөрүүлээх. Дьиэ кэргэн династиялара ханнык баҕарар үлэ коллективын киэн туттуута уонна тирэҕэ буолаллар. Үлэ династиялара улуус уонна республика сайдыытыгар бэйэлэрин дьоһун кылааттарын киллэрэллэр, ону биһиги сыаналыах уонна ытыктыах кэриҥнээхпит. Бэйэтин династиятын ытыктыыр уонна уонунан сүүһүнэн сыллар тухары биир идэҕэ бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар үтүөкэн дьоммутугар биһиги махтал истиҥ сылаас тылларын аныыбыт. Ытыктабыллаах Ньурба улууһун олохтоохторо, эйиэхэ барыгытыгар уһун уйгулаах, дьоллоох-соргулаах олоҕу, үгүс үөрүүнү-көтүүнү, ситиһиилэри уонна этэҥҥэ буолууну баҕарабын. За многолетний добросовестный труд и значительные заслуги в сфере образования почетная грамота Министерства просвещения Российской Федерации вручается Ильину Михаилу Николаевичу, преподавателю Государственного бюджетного профессионального образовательного учреждения Республики Саха-Якутия Нюрбинский техникум. За многолетний добросовестный труд, вклад в развитие системы образования, нагрудный знак «Почетный ветеран системы образования Республики Саха-Якутия» вручается Ивановой Марфе Андреевне, воспитателю Государственного бюджетного профессионального образовательного учреждения Республики Саха-Якутия Нюрбинский техникум. Эҕэрдэлииргэ тыл барар Ньурба куорат муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччытыгар Евбутов Павел Семеновичка. Киһи болун бокур олохтоохторо Викторлаах Кылбыттар бүгүҥҥү күн тэрээһининэн 33 сылын өттүнэн Ыргырдаах документ батарыллыбытынан Денис Тенник Ньурба куорат баһылыгын аатыттан Геннадий Васильевич аатыттан барыбын эҕэрдэлиибит буолла. Чахчы бу хаамай киһи ытыктыыр, хаамай убаастыыр бастакы президент Михаил Николаевич Николаев үлэтэ буолбатах диэххэ наада. Бу отут сылын хаамай Биһиги конституционнай документ татааларыгар күүс-көмө үлэлээбиттэригэр бу киһи үлэ күүс буолбутун истэхпит. Чахчы бу билигин бу хаамай Ньурба улууһугар тыллаах олохтоохтору билэтэн астылар. Билигин курдук үлэ киһи күүскэ үлэлээтэҕинэ хамсаатаҕына бары бииргэ үлэлээтэххинэ хамсаатахпытына туох баар барыта этэҥҥэ буолар. Ол курдук түһүнэ туһунан барыгытыгар дьолу-соргуну, үлэҕитин ситиһиилэри, семьяларгытыгар хотор барарыгар үтүөнү баҕарабын. Хоһуун эр дьон ансамбла. Өссө бүгүн үтүө күн буолуохтун ытык-мааны Ньурбабыт дьоно-сэргэтэ. Сахабыт сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев 2023 сылы үлэ сылынан биллэрдилэр. Ол быһыытынан бүгүн республикабыт судаарыстыбаннаһын күнүгэр бүтүн Саха сиригэр бүтүннүүтүгэр үлэ дьонун уонна үлэһит династиялары чиэстииллэр. Ол чэрчитинэн биһиэхэ Кыталык култуура дыбарыаһыгар бүгүн эмиэ Ньурбабыт оройуонун үлэһит династияларын чиэстээри долгуйан турабыт. Дьэ, ол курдук өбүгэттэн бэриллибит үтүө үгэһи салҕаан, дьоҕурдаһан сайыннаран удьуор тумулуттан салҕаан ийэ аҕа ууһун үйэтитэн өлбөт тыыннаабыт удьуор учууталлар уонна медиктэр династияларын бүгүҥҥү үтүө мааны билиһиннэрэбитин көҥүллээҥ. Дьэ күндү доҕоттор, ол курдук дохсун ытыс тыаһынан Аканаттан Ивановтар уонна Егоровтар учууталлар династиялара. Пожалуйста. Ньурбаттар, Третьяковтар эмчит династиялара, пожалуйста. Күннээх күндээрэттэн кэлбит Филипповтар утумнааччылара, Хардарызовтар учууталлар династиялара. Ньурбаттар, Егоровтар эмчит династияларын биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ эмиэ көрүөхпүт, истиэхпит, кинилэр эмиэ ытыс тыаһа бэлэхтээн биэриэххэйиҥ. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр Күндээлэттэн Дмитриевтар үлэһит династиялара. Дьэрик доҕоттор, ол курдук бүгүҥҥү теманы күҥҥэ барыттан үөрэ-көтө хас биирдии династиялары көрөммүт, бэйэбитин ытыспыт тыаһын бэлэхтиэхпит. Ол хайыккардыгар биһиги билигин ыалдьыттарбытын бары даҕаны үлэни өрө туппут удьуор утумун салҕаабыт Саха сирин үрдүнэн трудовая династия бэлиэ хаһаайыттарын уонна Саха Республикатын үлэһит династиялара диэн бочуот кинигэтигэр киирбит ытыктанар дьонноругар махтал сурук туттарарыгар Ыҥырыаххайык Ньурба оройуона муниципальнай оройуон баһылыгын бастакы солбуйааччытыгар Василий Николаевич Семеновка баһалса. Махтал сурук туттарыллар Аганаттан төрүттээх Егоровтар учуутал династияларыгар. Махтал сурук туттарыллар Өҥөлдьөттөн төрүттээх Ивановтар учуутал династияларыгар. Махтал сурук туттарыллар Ньурбаттан төрүттээх Третьяковтар эмчит династияларыгар. Махтал сурук туттарыллар Күндээдэттэн төрүттээх Филипповтар учуутал династияларыгар. Махтал сурук туттарыллар Ньурбаттан төрүттээх Егоровтар эмчит династияларыгар. Махтал сурук туттарыллар Күндээдэттэн төрүттээх Дмитриевтар үлэһит династияларыгар. Наҕараадалабыттары хомус дьиэскэ тыһынан бэлэхтиир Таисия Кушурова. Таисия Кучурова. Дохуй түстэһин Дьэ күндү доҕоттор, оттон бүгүн биһиги Ньурбабыт баар-суох баайа, үлэһит дьоннорбутун, ону ааһан үлэһит династияларбытын чиэстиир күммүт тиийэн кэллэ. Маны диэн эттэххэ, бу династиялары, биэчэрдэри ыытаары бэлэмнээх дьон арай то көрдүгүт дии бу сценаҕа Күндээдэттэн Дмитриевтэр династиялара хайдах курдук элбэх киһи таҕыста. Ону ааһан биһиэхэ династияларбытыгар баар эбиттэр уопсай стажтарын холбоотоххо 300-тэн тахха сыл биир идэҕэ үлэлээбит көлүөнэлэр бааллар. Санаан көрүҥ, хайдахтаах курдук ити көлүөнэттэн көлүөнэҕэ чахчы бэриллэр идэлэри. Ол курдук оттон дьэ бүгүн киэҥ туттар дьоммутун бу үрдүк сырдык сыанабытыгар ыҥыраммыт кэпсэтиибитин, билсиибитин саҕалыаххайыҥ. Аан бастаан тылы саамай элбэх киһилээх уонна уһун стажтаах үүнэр көлүөнэбитин кэнчээри ыччаппытын билии сырдык аартыгар айаннаппыт уонна айаннатар Егоровтар уонна Ивановтар династияларын ыҥырыахпытын баҕарабыт. Кинилэри тэҥэ биһиги бу сценаҕа ыҥырыахпытын баҕарабыт Мария Андреевна Капустинаны, кини бу Ньурба гордится их именами диэн кинигэ автора, бу династиялар ааттара-суоллара дьоҥҥо биллэллэригэр, кинигэҕэ киирэллэригэр элбэхтэ сыралаһан үлэлээбит киһи уонна эмиэ эдэр ыччат көлүөнэни Надежда Александровна Капустинаны. Пожалуйста. Хорошо. Мария Андреевна, бу эн бу династия, ити ааттаммыт династия аата ааттанарыгар, бу кинигэҕэ киирэригэр элбэхтэ үлэлэһэн, сыралаһан киһи буолаҕын, үлэлээбит киһи буолаҕын. Дьэ бу үлэҥ туһунан, осаны бу династиялары тоҕо биһиги суолталыахтаахпытый, туох санааттан бу маннык уруйуохха наада, таһаарыахха наада диэн үлэ саҕаламмыта. Хаамай аан бастатан туран үлэһит дьон баар эрэ буоллаҕына киһи хайдар буоллаҕына улуус сайдар, республика хайдар, төрөөбүт дойдубут хайдар. Үлэһит киһи уох буоллаҕына биһиги кэхтиибит барар. Ол иһин биһиги оҕолорбутун үлэҕэ үөрэтиэхтээх диэн санаалаахпыт. Онно тураммын Ньурба гордится их именами диэн кинигэҕэ бу Ньурба хаамай ытыктанар дьоннор үксүлэрин оттон булан оҕолордун киллэрэн Онно буоллаҕына биһиги учуутал династиялар Ивановтар кэллэрэ. Биһиги хаамай бастакытын хаҕалаабыт Иванов Андрей Савич аҕа. Так, гражданскай сэриигэ кыттыбыт киһи. Эдэр иһитчэ. Онно буоллаҕына бэйэтэ 12 жыл учууталлаабыта. Биһиги ол сыанан 12 бырааттыыбыт, онтон алта бырааттыылар биһиги учуутал идэтин талбыппыт. Онно аҕаларыттан атын быраас идэтин, инженер идэтин, экономист идэтин талаан үлэлээбиттэрэ. Билигин 12 оҕоттон буолтаан хаала сылдьабын. Ол гынан баран биһиги бу династияларыттан ситимнээн бара турабыт. Биһиги билигин бу кинилэр оҕолоро, хос оҕолоро барыта ааҕан таһаардахха тыһыынчаттан тахса киһи буолла. Аха, онтон биһиги бу аҥаардас учуутал идэлээх урууларын уопсай стажтара бу 2010 сыллаахха 1015 сыл этэ, билигин өссө элбээн турар. Аһаан ааҕа иликтинэр. Онон да биһиги идэбитин эмиэ халҕаан бара туруохтара диэн үмүттээҕин эрэнэбин. Бу биһиэхэ манна отун көрөҕүт биһиги бу телевизорга олорор дьоннор курдук ханан олоробут олох бу аныгы онлайн биэриини ыыта олорор курдук ону манна эттилэр бу Егоровтар эмчиттэр династиялара билигин биһиги бу кэпсэтиибитигэр онлайн эмиэ холбонон олороллор диэн онтон дьэ бу Клавдия Петровна Егорова баар ду манна баһаалыста эмиэ сыанаҕа ыҥырабыт Анда кыратык этэрдээхпин бу Клавдия Петровна мин племянница буолар Хаамай улахан эдьиийим оҕото. Дьэ, Клавдия Петровнаттан бу Эһиги улахан династия туһунан эмиэ бэйэҥ уонна бар дьоҥҥо санаан, алгыс тылы бу бүгүн биһиги Сахабыт сирин судаарыстыбаннаһын бэлиэтиибит, оттон Сахабыт сирэ дьонунан буоллаҕа дии, элбэх күүһүлэлээн-хамсаан, сайдар суолга туруоран үлэлээтэҕинэ эрэ биһиги республикабыт чахчы судаарыстыба курдук бэйэтэ сайдар, үлэлиир-хамсыыр буолар. Ону эн эмиэ алгыс тылгын уонна бу династия туһунан эмиэ истиэхпитин баҕарабыт. Бастатан туран, бу саалын устан олордунум. Биһиги бу сахалар бастыҥ дьоннорбут, хас да көлүөнэ бастыҥ дьонноро баҕарбыт баҕалара туолан, бу республикабыт государственноһы күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Бастакы итиннэ бу хайдах династия киирэн хаалбын буоллаххытына, Ивановтар кэннэригэр киирбиппит Егоровтар. Онтон 2017 сыллаахха апрельга Акана нэһилиэгин администраторыттан бу республика бочуотун кинигэтигэр киирэргэ матырыйаал булунум оформляйдаабыт биэриҥ диэн буолла. Ону түргэн үлүгэргэ бэрэсиэннэргэ бөлүҥҥэ бу сайдыылаах үйэҕэ түргэн баҕайытык матырыйаал хомуйаннар ыыппыттара туохха правительство ыытаннар ити республика үрдүнэн тахсар трудовая династия диэн отчет кинигэтигэр киирэн хаалбыт. Оттон ол сыл Алтантан биир рабочай дьоннор династиялара киирбит этэ. Ону биһиги Аканабыт нэһилиэгин администрацията улахан махталлаахпыт. Уонна да бу бүгүҥҥү күнү этэр буоллахха судаарыстыбаннаһы күммүтүн бэлиэтиирбитигэр хайаан даҕаны Владимир Ильич Ленин халалтатынан Өктөөп өрөбөлүүссүйэтэ биһиги государственностьпытын ыларбытыгар улахан суолталаах диэммин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Революция буоларыгар, ото историяны билээччилэр бу саха сиригэр икки өрүгэн киһитэ үөрэхтээх диэн этэ. Онтон биһиги туохпутун төрүттэрбитин ахтар буоллахха, биһиги хос эһэбит Малҕата Дьөгүөр диэн дьиэ кэргэнин балыктаан, аһатан, оҕолорун улаатыннартаабытын кэннэ үһүс уола Кулпуруон аны бу Антоновкаҕа нууччалар кэлэннэр бурдугу үүннэрэн тарҕатаннар, ону бурдугу үүннэрэн Маачаннан эргийэн, эргинэн оҕолорун иитэлээбитэ. Түөрт оҕолоох этэ. Кэргэнэ эдэригэр өлбүтэ. Кыра кыыһа биэстээх этэ бу. Улахана 16-лаах кыыс хаалбытын кэннэ уос соҕотоҕун түөрт оҕону, икки уолу, икки кыыһы иитэн улаатыннарбыта. Онтон дьэ бу үөрэҕэ суох сахалартан Икки боппуруон икки уола билигин бу оройуоҥҥа эрэ буолбакка республикаҕа биллэр учууталлар. Так, иккиэннэрин аата бу Ньурба оройуонун оскуолаларыгар ааттар иҥэриллэн турар. Михаил Сапронович 110 сааһын бу иккис оскуола, ото кини үһүс оскуолаҕа үлэлээбитэ. Онон иккис оскуола тэрийиитинэн баҕайы хонугунан бэлиэтээри олороллор. Ото биһиги аҕабыт буоллаҕына туохха Акана оскуолатыгар аата 2005 сылга Штуров илии баттааһыннаах уурааҕынан иҥэриллибитэ. Онон билигин ыстаажпыт 402, уонна салгыы билигин урут биһиги орто баҕар билэ тылы билбэт буоламмыт бар учуутал киэнигэр киирбиппит буолуо билэрбит медик учуутал уонна тыа хаһаайыстыбатын киэнэ онон онно киирбиппит онтон билиҥҥи көлүөнэлэр хос сиэннэригиннэр атын араас идэлэри таланнар онон республика араас муннуктарыгар үлэлии хамныы сылдьаллар өссө орохторбут. Сорох Новая Зеландияҕа баран олохсуйан, аны Дубайга баран ити үлэлээн хамнаан эрэллэр. Онон дьэ инники кэскилбитигэр ол учуутал буолуохтара дуу диэн боппуруос бары билигин идэ элбэҕэ бэрт оҕолор наһаа сайдыылаахтар, түргэнник хаҥаны ылыналлар. Онон отто ханнык баҕарар идэ ото киһи үлэлиир буоллаҕына бу чиэстэнэр. Онон ханнык да үлэлээбит иһин киһи үлэтэ эбэһээт сыаналаныахтаах. Ньурба оройуонугар иһин араас ото идэлээх элбэх трудовой династиялар, үлэ династиялара элбэхтэр буолуохтаах. Ол гынан баран дьэ итиннэ ити олохтоох дьаһалталар итини үчүгэйдик үөрэтэн итинник матырыйаал хомуллар бириэмэтигэр түргэнник үөһэ документ ыытан турат маннык династиялар ахсааннарын элбэтиэхтэрин наада. Онон оттон этиэмэтэ бу биһиги аҕабыт олохтон барыан иннинэ кэриэс сурук хаалларбыта киһи мутугунан быраҕар кылгас үйэтигэр дьоллоохтук ситиһиилээхтик олоруохтаах диэн онон үлэлээн хамсаан диэн онон барыгытыгар мин үлэҕитигэр ситиһиини баҕарыам этэ арсыныга эрэллээх буолуҥ дьоллоох буолуҥ. Дьэ, Клавдия Петровна уонна Мария Андреевна оттон махтанабыт уонна өссө төгүл эһиитини бу учууталлар династияларын оттон быйыл дойдубутугар педагог уонна наставник сыла диэн биллэриллибитэ. Онон былаана олох ааттыын-суоллуун эһиги сылгыт буолар. Онон эһиги династияҕытыгар сиргэ диэри үгүрү-сүгүрү махталбытын тириэрдэбит. Оннук. Дьонтон билигин Третьяковтар эмчит династияларын кытта билсиһиэҕиҥ, дьон норуот эмчиттэртиттэн үрүҥ халааттаах аанньаларбыт диэн мээнэҕэ ааттаабаттар. Бу эмчит династиялара доруобуйа харыстабылыгар барыта холбоон 403 сыл медик стажтаахтар эбит. Онон көрсүөҕүн билигин Третьяковтар эмчит династияларын баһаалыста. Дьэрэ баһаалыста кэлэммит олоробут, онтон бэйэбит туһунан эмиэ кэпсээн-ипсээн, бүттүүн Ньурбабыт дьонугар эргэтигэр кыратык өтө кэпсэтэн ылыаххай, онтон биһиги бастатан туран тылы биэриэххэйиҥ Маргарита Михайловнаҕа баһаалыста. Династиятын хаҕылаабыт, биһини здоровье харыстабылыгар медицинаҕа сыһыартаабыт буолар биһиги ийэбит Третьякова Акулина Васильевна. Третьякова Акулина Васильевна 1937 сыллаахха куоракка тохсус комсомольскай съезкэ кэлбитэ. Ол кэлэригэр Халматтан кинилэр үс ыйы быһа айаннаабыт этэ. Муоранан, поеһынан, сынанан. Ол кэлэннэр съезкэ ровно успейдааннар кини делегат буолар быһыытынан тылы эппит этэ уонна ол съезкэ туох Платон Ойунскай көрсүбүт этилэр. Ол кэнниттэн халгыы кини Халмаҕа барбакка партийнай школаҕа уонна землестроитель үөрэҕэр үөрэнэ хаалан онно ити Ньурба олохтооҕо Егоров Михаил Михайловы көрсөн кини кытта үөрэнэ бүтэрэннэр Алдаҥҥа, Киртоҥҥа бараннар дальше үлэлээбиттэр землестроителинэн. Ол сылдьаннарыттан түөртөн икки сыллаахха сэрии буолбутугар аҕабын Тимтонтан сэриигэ илдьэ барбыттар. Онтон ийэм буола Дьокуускайга кэлэн сиэстэрэлэр курстарыгар үөрэммит уонна туох заводка үлэлээбит муҥха баайа сиргэ онно ити учуутал Самсоновтаах олорон онно эбиликтүү кэргэнин кэтэспит. Кини ранен буола Михаил Михайлович Көбүлүн түөрт сыллаахха госпитальтан тахсан куоратынан Ньурбаҕа көһөн кэлбиттэр. Ол кэлэн баран ийэм 45 сыллаахха. Дом ребенкаҕа иэстэринэн үлэлиир. Оттон түөртэн сэттэ сылга кини иэстэринэн ити круглосуточный яслиҕа эбэтэр санаторнай былыр туберкулез элбэҕэ бэрт буолан элбэх ыала сэттэ миэстэлээх санаторнай группа баар эбит. Контактаахтар оҕолоро сылдьар. Онно үлэлээбит. Уонна 1972 сылга дылы пенсия тахсыар дылы иэстэрэлээбитэ. Кини туох нэһилиэк Ньурба Сэгэ депутата буола сылдьыбыта, партиялаах уонна профсоюзный председатель, пенсия барар дылы уонна агитатор, активистка этэ. Онтон Михаил Михайлович буоллаҕына кэлэн сэрии инбэлиитэ, ветерана уонна 54 сылтан 72 сылга дылы пенсияҕа тахсыан дылы Россия уопсай отделын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Онтон ити маҥнайгы көлүөнэ медиктарыгар эдьиийим Тимофеева Ирина Иннокентьевна киирэр. Кини Тургиан медучилищены бүтэрэн баран бу Хаҥаласка уонна Хорулаҕа Хаамыыраахырга фельдшерынан үлэлээбитэ. Ол үлэлээн баран үөрэҕин үрдэтинэр ыалтан диэн түөрт сылга баран медфакка киирэн, ол киирэн үөрэҕин бүтэрэн баран сразу ординатура хаалан терапевтическое отделение үлэлиир уонна университекка преподавателинэн үлэлээбитэ. Онтон итери кини профсоюз здравоохранения председателлээбитэ, онтон тахсаһын үлэлээбитэ, онтон туох медучилищеҕа пенсия тахсыар дылы замдиректора коллежканы буолан үлэлээбитэ. Кини хаамай элбэх стажтаах, биэс сыл стажтаах. Онтон бу туох биир этиим Савина Мария Михайловна Антоновкаҕа биһан алтаһыттан медсестралаахта патронажнай уонна кини Иэстэрэ Марыска диэн ааттаабыттара Антоновкалар. Кини ол хаҕана массыына иһин суох эт атаҕынан сылдьан ыалларга ол биэртэлиир этэ. Онтон быыһыгар активистка этэ, кулууптан тахсыбат этэ, концертка кыттар этэ, ырыаһыт этэ. Онтон туох өр үлэлээбитэ уонна бочуоттаах сынньалаҥа барбыта. Ити 4 сыл стажтаах. Ити хаамай элбэх стажтаахтарбыт. Онтон бэйэм буоллаҕына туохха 66 сылга эмиэ дьааһылаҕа ол хаҕана Гольдман этэ. Туох комсомол секретаря, ол путевка туттаран мин ол круглосуточный ясляҕа туберкулезный киинигэр эмиэ иэсрэннэн үлэлээбитим. Онтон алта сэттэ сылга үөрэххэ киирэммин, бүтэрэн бараммын, бу бэйэм Ньурбабар кэлэммин, бу быйыл уже биэһэн ылбытын бэлиэтээн үөрэҕи бүтэрбиппит. Кэлэн диспансерга уонна санаторийга үлэлээммин Бу билигин да үлэлии сылдьабын. Онон уопсайынан трудовой династия баратыгар биһиэхэ билигин түөрт поколение баар. Первый, второй, третий, четвертый. Быйыл хаамай кырабыт сиэним медколлег бүтэрдэ уонна Сунтаарга ананан үлэлии сылдьар хаамай туох сиргэ оттон скорый курдукка үлэлиир скорыйга. Уоннаттан билигин Марина Вера. Ахса. Директор Марина Фрументьева билиттэн бэйэтэ бэкэсиэҕэ директор бу династия бу отон эмтиир идэли онон бу дьыктаҕаны бу эмчит буолуп диэн урут уруккуттан бу дьонноргун дьоҥҥун баҕарбытын дуу эбэтэр бу династия бар барта эмчиттэр диэҥин бу идэни талбытын бу бу туһунан эмиэ кырдатар үөрэх Онтон кыраһыт туттан балыһалар этэргэ дылы күнээйин дьэ буолаҕын дии. Онно хетс класстан уже балыһа оледен киирэн барбытым. Олен балыһаны кытары отой олоҕом хибэстээх, онно холобура био удьуор дьоннорбун холобура бу идэни талбыппытыттан, баһылаабыппыттан этэргэ дылы кимтэн кэмсимэтэх буолуом. Махтал. Дьэ, махтаныаххайыҥ, оттон Ньурба быраастарын курдук активнай, туохтан көхтөөх кинилэр быраастар эрэ, эмчиттэр эрэ буолбатах, ырыаһыттар, тойуксуттар, үҥкүүһүттэр, сүрдээх улахан концерттары оҥорооччулар. Онон бу Марина Фрументьевнаны эмиэ бары билэҕит, сценаҕа олох биир бэйэм кинини кытта элбэхтэ үҥкүүлээн кэнсиэр бөҕөтүн киэргэппиппит. Онон сүрдээх талааннаах дьоннор биһиэхэ бааллар уонна оттон быраастарбытыгар баар буола туруохтара дии саныыбын. Дьэ, тыа сирин дьонноро, оттон тыа сирин учууталлара диэн бу тыа сирин эргийэр кииннэрэ. Кинилэр ото уус-уран самодеятельноска учууталлаан эрэ буолбатах, бары билэбит, хайдах курдук туох баар. Кинилэр хамсамматахтарына оттон нэһилиэк олоҕо били олорон хаалар диэн курдук. Батта учуутал барытыгар бары баар буолуохтаах, нэһилиэк олоҕун хамсатыахтаах. Онон бүгүн бу сценаҕа эмиэ чиэстээммит, эмиэ дьоҥҥо билиһиннэрэн ыҥырыахпытын баҕарабыт Филипповтар учууталлар династияларыттан Вера Степановнаны. Пожалуйста, Вера Степановна. Үтүө киһинэ Вера Степановна. Браво, үтүө киһинэ. Дьэ, оттон биһиги бу династиялары билсэ олоробут, оттон эн бэйэҥ династияҥ тус-туһунан эмиэ бу тыа сирин учууталлара диэн билиннэрэ. Оттон мен тыа сирин учуутала курдук билбэппин, бэйэм учуутала курдук билэн. Вот, ага. Махтал. Таманам сурдьаны бардын ларын бүгүҥҥү сүдү бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибит. Саха буолан салаллан сайдыыбыт өссө да бар турдун. Отото Михаил Ефимович диэн чахчы сүдү киһи батын инники көрөн наһаа да элбэҕи салайбыт, дьаһайбыт эбит диэн бу кэлин бириэмэ аастаҕына киһи өйдүүр эбит. Биһиги холобур бастакыннан диэби курдук одна из первых семейств диэби курдук Бастакыннан 2005 сыллаахха династия педагогов буолбуппут. Ол хабара династия педагогов Анисимовых диэн этэ. Биһиги иккиһэбит иккиэн сунтаардар. Онон хайдара бу Ньурбаҕа биһиги куруук кэлии дьон курдук саныыбыт. Бу Степан Степановичтын үйэбитигэр бу төрөөбүт дойдубут буолан баран бир хайдара да атын силистээх туктаах буоллаҕына эмиэ хайдаҕа эрэ атыннык дьон сыһыаннаһар эбит. Бүгүн наһаа үөрдүм. Бу биһигини хардарысактары, бу биһиги сирбитигэр биһиги сайыннардылар диэн тиэстээн, бочуоттаан саҕалаабыттар. Ханнык баҕарар ыал историята хатаммат. Биһиги биир эһэбит 1910 сыллааҕыта Сунтаар Сиэйэтиттэн икки аҥаар сылы быһа айаннаан, ханна эрэ хатыы, ханна эрэ акка олорон, ханна эрэ өрүһүнэн Иркутскайга тиийбитэ. Ол Иркутскайга тиийэн үөрэнэн 2015 сыллаахха Сиэйэҕэ, онтон Элгээйи кэлэн учууталлаан барбыта. Кэлин кини бу Советскай Союз үтүөлээх учуутала буолбута. Биология учуутала этэ, чахчы даҕаны бу айдарыылаах учуутал Лев Николаевич Толстой курдук оҕолорун кылааска симпэккэ саас күһүн мэлдьи таһырдьа үөрэтэр эбит. Уонна метеостанция диэн мин аан бастаан кыраһыйдьан көрбүтүм. Кини бэйэтэ оҥорон бу Сиэйэҕэ хайдах халлаан буолуохтааҕын эрдэттэн билэр этэ. Аны буоллаҕына туох диэн. Ол наһаа учуутал буолан кинини биирдэ герой соцсуда түһэрэ сылдьыбыттара, биирдэ Ленин уордьана түһэрэ сылдьыбыттарын аккаастаабыттара. Кэргэнин атыыһыт кыыһа этэ диэн. Ол атыыһыппыт Сунтаарга биллэр Тимофеевтар билэр, ол тустар кинилэр тустарынан туох даҕаны биир да киһи куһаҕан хаҥарбат куруук үтүөнэн ыҥырааччылар. Бары билэр Николай Степанович ой, Степан краеведпыт биирдэ биһиэхэ хонон ылан эппитэ. Бу Саха сиригэр Хаатар үс, түөрт, биэс бу Тимофеевтар курдук дьоннор бааллар буоллар. биһиги Саха сирэ наһаа да сайдыылаах буолуохтаах этибит диэбит мин наһаа-наһаа киэн тутта санаабытым. Инньэ гынан ол үтүөлээх учууталынан даҕаны куһаҕан да буолбат, онно хаалбыта. Аны биир эһэм Филиппов Георгий Тимофеевич диэн 1931 сыллаахха тутан тутан ылан ытан өлөрөн түспүттэрэ. Уопсайынан даҕаны бу биһиги сахалар үтүө дьоммут, улуу дьоннорбут ити сүүрбэһис отутус сылларга наһаа элбэхтик суох буолбуттар. Буруйдара диэн бу үөрэхтээхтэр, буруйдара диэн бу Саха сирин сайыннараары инникилэрин көрөллөр. Саха омук диэн обществоҕа союзка баар дьоннор үксүлэрэ оннук дьылҕаламмыттар эбит. Биһиги эһэбит Филиппов Георгий Тимофеевич Кулаковскайдааҕы, Ойуунскайдааҕы түспүт түспүт хаартыската баар. Ити мин тугу кэпсээтим 2005 сыллааҕыта династияга булбутум. Биһиги улаатан иһэбит. Оҕолорбут улаатан иһэллэр. Бу Степан Степановичтаах эмиэ үлэлээн эрэллэр. Ол иһин аны эмиэ бу Сунтаартан хаҕалаан 2015 сыллаахха эмиэ саҥаттан династия Иванов, Филипповых буолан хааллана. Ол Степанов Иванов Филипповых аны буоллаҕына үһүс нүөмэринэн республика бочуотун кинигэтигэр киирбиппит. Онтон сыллар барын истилэр, оҕолор үүнэллэр, улаатаннар, элбээн бардыбыт. Онтон мин итинэ хайдары куруук үлэ быыһыгар сылдьан эттэхпинэ, үөйбэр да киллэрээччи буол. Онно все-таки оҕолор хайдах эрэ мин ханыыллар эбит. Итинтэн мин наһаа үөрэбин уонна киэн туттабын. 2000 сыллааҕыта, вот үс эрэ кылаастаммыт, 2000 сыллааҕыта бу Степан Степанович улахан буолан, Святослав Степанович эттэ. Бу биһиги бары биир дьиэттэн тахсыбыт учууталларбыт. Биир дьиэ бу аҕа баһылыга Хардырысов Степан Гаврильевич Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх, но 1948 сыллаахтан Күндээдэннэн, Аргыстааҕынан учууталлаах манна хараллаһыгар. Ол Святослав Степанович инньэ чахчы даҕаны диэн материалбытын хомуйан киирэн бардыбыт. Бу биир дьиэттэн Степан Степан Хардырысов дьиэтин иһиттэн бу аҕыс киһи учууталлаах тахсыбыта улахан дьыала. Аны педагогическай стааспыт хаҥа өйдөнөн аахпытым 2029 сыл. Бу биир дьиэ иһиттэн. Онон бу бырааһын буолан наһаа үөрэн олоробун, барыгытын ыҥырабын туох диэн. Олор биир бириэмэҕэ мунньахха иттилэр. Бу биир оскуолаҕа Николаевтар наһаа өрт учууталлаатылар. Илиибитин ууруохайбыт Динас Давуков диэн Илии уунар наадата суох. Ким да буоллун, учуутал да буоллун, быраас да буоллун, сылгыһыт да буоллун, механизатор да буоллун, эһэлэрэ, эбэлэрэ үлэлээбит буоллулар да кинилэр документ түһэрэн бу династия педагогов диэн бырастыгына династия трактористов, механизаторов, медиков диэн олох түһэрмэһин дьахтаахтар эбит. Ити Клавдия Петровна эппитин курдук киһи олоҕор сүдү күүс үлэ диэн. Албатта үлэтэ суох киһи сайдыбат. Бу үлэлээммит биһиги Ньурбабытын, Сахабыт сирин, республикабыт сайыннарыахтаахпыт. Бары патриот буолуохтаахпыт. Ол кыра уолбут сиэммит Степан Степанович улахан уола Святослав Степанович бу бүгүн кэлиэхтээх эбитэ буолуо баҕарбыта. Ол гына баран суоҕа сылдьар. Суоҕа сылдьар. Онон манна хайдахтан гынан кэлэр кыаҕа суох. Онон туох диэн этиэм этэй? Күндү табаарыстар былыргынна. Күндү табаарыстар. Үлэни өр тутуохха наада. Оҕолорбутун үлэҕэ үөрэтиэххэ наада. Эһиги хаһан эрэ эбээ-эһээ буолуоххут. Оҕолоргут үлэлээтиннэр, сиэннэргит үлэлээтиннэр, оччоҕо эһиги эмиэ династияҕыт кэҥии, улаата, сайда туруоҕа. Бары үчүгэйгэ баҕарабын. Вера Степановна махтал буолуохтун дьэ бу хардары диэнтэн утумнанан ситимнэнэн тиийэн кэлбит Ивановтар, Филипповтар диэн династияларын наһаа үчүгэйдик билистибит. Махтал. Ото Вера Степановна мин бэйэм эмиэ учууталым, үөрэтэ сылдьыбыта, ийэм коллегата, онон эмиэ наһаа улаханнык убаастыырын, тыктыырын биһиэхэ учууталларбыт да бары даҕаны маннык үтүө, кэрэ дьоннор биһиэхэ Ньурбаҕа үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Махтал буоллун уонна эҕэрдэ бүгүҥҥү республикабыт күнүнэн. Дьэ уонна оттон бу мустубут, заалга мустубут дьоннору, үлэһит дьоннору барыгытын. даҕаны. Yıldızım saka yıla ana benci ahas Sonunu duamaz kehne bolan kepse kepse kel kiraz Саха барахсан, Үнэр сайдар артикыны хандарыян сахами сирин сарсыңны саргыла. Саха барахсан, Үнэр сайдар артикыны хандарыян сахами сирин сарсыңны саргыла. Манны күтүө гылы аха түһэри хаалыан дуо, алгыс аныыр оһоххо алыт күнүм аллайы. Саха ыала барахсан, үүнэр сайдар артыкыны хандарыйан саханы сирин сарсыҥҥытын саргылан. Саха ыала барахсан, үүнэр сайдар артыкыны хандарыйан саханы сирин сарсыҥҥытын саргылан. Дьэрэ учур үксүүр үтүө мааны учур учуртаах үтүө мааны айбах билэ саха ыалларыгар уруй айха буолуохтун ытыс тыһын бары билэрэ. Ыалдьытын сахсаха ыала аана мэлдьи аһаҕас, сонуну туомас кэннэн буолан кэпсээ-кэпсээ кэл киирас. Саха ыала барахсан, үүнэн сайдар артыкыны хандарыйан сахамын сирин сарсыҥҥытын саргылан. Саха ыала барахсан, үүнэн сайдар артыкыны хандарыйан сахамын сирин сарсыҥҥытын саргылан. Саха ыала барахсан, үүнэн сайдар артыкыны хандарыйан сахамын сирин сарсыҥҥытын саргылан. Саха ыала барахсан, үүнэн сайдар артыкыны хандарыйан сахамын сирин сарсыҥҥытын саргылан. Сарсыҥҥытын саргылан. Махал! Михаил Федоров, Михаил Туканов. Дьэ, күндү доҕотторуттан эмиэ учууталлар, быраастар, онтон эмиэ учууталлар, уонна билигин эмиэ олох маҕан халааттаах аанньалларбытыгар тиийэн кэлэбит. Ньурбаҕа Вера Яковлевна Жиркованы уонна Руслан Захарович Жирковтары, Усаны Жирковтар эмчиттэри билбэт киһи уоҕа буолуо. Вера Яковлевна оҕо оҕолонон быыһаммыт дьахтар оттон Ньурба үксүтэ буолуохтаах. Билигин кинилэр бу экраҥҥа Дьокуускай куораттан биһиэхэ холбонон олороллор, бэйэлэрэ илэ көрө олороллор диэн эттилэр биһиэхэ манна көстөр буолуохтаах, миэхэ көстүбэт. Онтон дьэ кинилэр бу Дьокуускай куоракка тиийэн Вера Яковлевна бэйэтин идэтинэн салгыы үлэлии-хамсыы сылдьан кинилэргэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕаран туран, оттон бу биһиэхэ бүгүҥҥү киэһэбитигэр бэйэлэрин алгыс тылларын, санааларын үллэстибиттэрин көрүөххэйин, болҕойуоххайын экраҥҥа. Акушерка, балтым фельдшер, бэйэм туохтум. Мин мамам үөрэҕинэн учуутал, ол гынан баран кэнники пенсия диэхэ дуу, ветрегистраторынан үлэлээбит. Онно үлэлииригэр биһи барыбын медицина хабылла хаалынныбыт. Убайым эрэ ветеринарный врач. Онтон ортон аҕыска киирэн баран я бүгүн сразу Миссисиппи онно бииргэ сылдьабыт. Хаттуун искэ холбоспуппут. Онтон дьонун олоробут. Ону билсиһэрбит да диэн туохтан хортуоскаан барарбытыгар уже. курска. Практика. Онтон да почти бииргэ сылдьабыт. Угун холбоҕорбут сеттуун үскэ бүтэрээри Тут бастаан кэлбити Ньурба үөрэ дойдута буолла почти. Үөрэ тойбоҕорго төрөөн баран Ньурбаҕа олордохтор edi. Онон Ньурбаҕа кэллэхпит. Онно мин табаарыстарым эмиэ Ньурбалар этэ. Александр Сергеевич Лифу эмиэ бииргэ үөрэммиппит. Онно сирии табаарыһым бар Алексей Иванович Иванов диэн өлбүтэ. Ол кинилэр агитация баарынас. Биир куоракка хааллараатаабыттар. Мин онкологияҕа областной онкология диэн баан бастар туттар. Онно үлэлэтэ хаалла, уох чыманна кэлэбиттэн онтон буллубут. Жирковтар Амманы үлэлии кэлэллэригэр Ньурбаҕа нэһилиэнньэ 36 тыһыынчаттан тахса, билигин 25 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Ол саҕана усулуобуйа хааччыллыы мөлтөх кэмигэр саҥа саҕалаабыт эдэркээн специалистар чаҕыйбакка үлэлэригэр умса түһэн эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан, күн бүгүн дьон-сэргэ махталын, ытыктабылын ылыан ылаллар. Билигин холобура 25 тыһыынча нэһилиэнньэ урут буола 36 тыһыынчаттан тахса только зарегистрированных уонна наемный рабочийдар Лакинка баарда. Сунул очень. Вилюйские сети, аэропорт. Аэропорт аҕаллар полтора тыһыынча үлэһиттээх. 600 тахса бэрээсийэ. Билиҥҥи күүстэн эрэ 600 тахса бэрээсийэ сылга. Олох төлөбүн харай эттим дот. 600 тахса билин 200. Онно үлэ ыарахан этэ. Бастаан олорбут биир мухтах тымныы баай диэтэ. Ол эдэр буоламмыт хайдара ол ыарахаттара мүччү көтөн ааспыппыт. Үлэлииргэ да ыарахаттардаах этэ. Ол билиҥҥи курдук буолбатах була. Диагностическай аппаратурга аҕыйах коллективпыт үчүгэй буолан, коллегаларбыт үчүгэй буоланнар, уопсайынан биһиги хайдаарыманы олохсуйан хааллыбыт. Вера Яковлевна быраастар династияларын салҕааччы, кини аҕата Егоров Яков Петрович РСФСР уонна Саха СССР үтүөлээх бырааһа, Ленин орденын кавалера. Ийэтэ Елизавета Петровна уонна бииргэ төрөөбүттэрэ доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр олохторун анаабыт дьон буолаллар. Вера Яковлевна үтүө дьон удьуорун утумнаан, билигин бэйэтэ тарбахха баттанар киэҥ билиилээх, үрдүк опыттаах акушер-гинеколог. Аҕам уонна ийэм медиктэр. Аҕам бырааһын үлэлээбитэ 64 сыл. Ол тухары үлэтин, идэтин сөбүлээн үлэлии сылдьарын көрөн, истэн оҕо сылдьаммын хайдара медик үлэтин испэр иҥэринэн кээспит быһылаах. Папам булана орден Ленин кавалера үтүөлээх быраас РСФСР уонна Саха сирин киэнэ. Мам была Елизавета Петровна Рожина, эмиэ үйэтин тухары медик фельдшерынан үлэлээбитэ, эмиэ идэтин сөбүлүүр этэ, папам поддержкалыыр этэ, инньэ папам буолана Егоров Яков Петрович, кини үйэтин быһа өлүнүөктэн хаҕалаан Бүлүү бөлөх улуустарыгар главнайдаан ол быыһыгар Якутскайга үлэлии сылдьыбыта. Олох наһаа үчүгэй быраас. Мин күтүт буолуохпун да билэбин. Холобура кини ыараахтары көрөн билэр уже. Киһи киирэн холобура. Көрөр суолу кэпсэтэ барна. Ара букин ыары ыалдьар, сүһүөҕү ыалдьар, укиара сүрэх ыарыылаах. Батын кэпсэтэ баран билэр уже. Наар главный врач. Ньурба киэнэ, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар, Өлүнүөк, уонна Мархаҕа туохха үлэлээбитэ да Бүлүүгэ Мастаах диэҥҥэ. Барытыгар главный, ол барытын маҕаттыыр. Олох холобура ханныгы случай холобура маннык ылыһар случай буоллаҕына лечь сүт өлүллэр кини буоллаҕына первую очередь оҕо ыарыйыттан туох ыарыйыттан главный врач бэйэтин дьаһайа созидание массыына. Барыта кини бэйэтэ дьэһэ. Олох кинигэ киниэхэ үлэлээбит быраастара барылаллар. Уонна киниэхэ үлэлээбит дааннар барыта үчүгэй тойон буолбуттара барыта ол үлэһит улахан. Биһиги төрөөбүт биэспит, биэс оҕоттон түөрт медик. Убайым быраас этэ, дерматовенеролог этэ. Биир балтым фармацевт, онно быраатым буолана анестезиолог идэлээх. Мин быраастаабытым хеттон төрт сыллаах ягуну бүтэрбитим, онно хеттон биэскэ манна кэлэн бараммыт бу аны хадылы үлэлии дьылт. Удьуор утум салҕанар Вера Яковлевна уонна Руслан Захарович уоллаах кыыс оҕолоохтор биэс сиэннээхтэр. Кыыстара Альфа Руслановна дьонун идэтин салҕаан билигин Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх поликлиникатын главнай бырааһын солбуйааччыта. Уоллара Айсен Русланович Москватааҕы Губкин аатынан нефть уонна газ академиятын бүтэрэн Сахатранснефтегазка үлэлиир. Икки оҕолоохпут, кыыспыт эмиэ медицинскэй бүтэрбит факультеты Якутской. Билин заместитель главного врача первой поликлиники. Эмиэ уже старая чүйгүр буолаатыгынна. Уолбут Саха нефтетранс отдел начальника Московской бүтэрбитэ Губкин, университет имени Губкин. Чүйдүк олороллор биир сиэннээхпит улахан внучкабыт. Магистратураны мен Губкина Москва бүтэрэн баран, Роснефтька үлэлии хааллардылар. Бэрт хаалбыт оҕолорбутулаахтар. Наһаа эрэйдээх этэ. Мин хирург, акушер-гинеколог. Вызовка бардахпыт аҕабар иккиэн баран хаалабыт, оччо соседкабытын киллэрэн хоннорооччубут. Ол гынан оҕолор бардын көрөн өйдөөн уол олох медик буолбаппын диэн акаастама, кыыс медик буолла. Дьыл хонук диле чахчы оҕолорбутулаахын оскуоланы бүтэрэн уже бэйэ буолан ыал буолан. Олохторун доруобуйа харыстабылыгар дьон туһуларынаабыт үтүө холобур буолар дьоһун ыал Вера Яковлевна уонна Руслан Захарович Жирковтар идэлэригэр бэриниилээх үрүҥ халааттаах аанньал диэн үрдүк ааты толору сүгэллэр. Дьон-сэргэ махталын, үтүө санаатын, билиниитин былырыын ытыллыбыт Норуот билиниитэ диэн республикатааҕы күрэххэ Вера Яковлевна кыайбыта да туоһулуур. Оттон Руслан Захарович олох туһугар туруулаһар кытаанах идэлээх, кини төһөнөх киһиэхэ ыарахан ыарыыларбыт ыксаллаах түгэнигэр үтүө санаатынан өйөбүл, тирэх, профессиональнай таһымынан көмө, үрүҥ аанньал буолбутун киһи ааҕан сиппэт. Ыарахан онколог онкологияны тулахтарына холобура оройуоҥҥа Тамарата куоракка синчүү оройуоҥҥа каждый вызов өлөрүм ученар ыныраллар бары көмө көрдүүллэр ону бу билэҕин өлөөрө билин кэпсэтиинэн үксүн көмөлөһөр буолла Ону итэҕэйэллэр, ол иһин олох ыҥыра тураллар. Дьиэбиттэн ыҥыраллар, туох тыаларга тиийэбин, ону бороҕор саныырын бу мин улайдахпына турайда хайдах киһи кэлэр кыын үлэлиир ыарахан. Былырыыҥҥыттан юнайдаарам. Ол иһин дьиэҕэ олоробун. Эйиэн эмээхсин редко көрөбүн. Манна кэлэн көрсүһэбит. Эбэтэр отделение а так ничего. Хас хасырыттан киэһэ үлэлиибит. Хорон үлэлиэде көспөппүт. А так үлэбитин сөбүлүүр буоламмыт идэбитин талан бэриллээхтик үлэлиир буолбут Үлэтэ ыарахан диэн. День и ночь. Оҕотоҕун соҕотоҕо хаалар. Онон дьиэ үлэһитэ Оту киһи идэтин хайыахтаах буолан дии. Өбүгэ таллаана учуонар үлэлиир буолан дии. Үлэҕэ буолана таарыта хоһ үлэлиир буолан дии. Киһи үлэтин сөбүлүөхтээх, онно туран оскуоланы бүтэрин диэки отуттарын үчүгэйдик талалларын наада. Билигин ол хайыска үлэ барар. Онон үксэ оҕолор бэйэлэртэн билиҥҥи хайдыылар үйэҕэ. А так, конечно, киһи хөбүлүү үлэтигэр үлэлиэн сөп буолар. Тем более медики сыһыана ыраах ыраах кэллэ били эдэр калларта кэлэр буоллаа дии. Кинини эминэн томунанар буолбакка өйүн ханаатын туругун хайдара көмөлөһөн эмиэ ол үтүөрэн көмөлөһөн кэпсэтэн, ипсэтэн, хөбөлөөн, амалаан ыраах астына барар курдук киһи биле олуохтаах. Инньэ эдэр дьоннор буоллаҕына ыраахтарга сыһыаннара үчүгэй буолуохтаах, кыһаллыахтаахтар, сочувствие баар буолуохтаах обязательно. Оччоҕуна үлэлэрэ үчүгэй буолар буолаат. Вера Яковлевна олоххо туһунан олоҕу үгүс үлэтинэ. Первый очередь Аны буолар киһи үлэлиир киһи үлэлиэхтээх буолар. Жирков күүтүөҕэ. Идэхэ толору бэринии, үтүө дьуорутуннаан кэскили тэнитиигэ манан эттэхтэрэ. Өссө да өр сылларга Вера Яковлевна уонна Руслан Захарович Жирковтар дьон олоҕун, доруобуйатын туһугар анаабыт толору баһылаабыт идэлэригэр эдэр үлэһиттэри үөрэтэ, такайа, мэлдьи үтүө холобур буолан сырыттылар. Вера Яковлевна уонна Руслан Захаровичка дойдубутуттан итии-истиҥ өссө төгүл эҕэрдэ, махтал, таптал тыллара буолуохтун уонна оттон ханнык курдук чахчы ыраах сылдьаҥҥыт дойдубут дьонугар аныгы үйэ бу кыаҕынан туһанаҥҥыт биһигини кытта бу биэчэргэ бииргэ буолбуккутугар өссө төгүл ытыспытынан таһынаммыт махталбытын биллэриэххэйиҥ. Дьэ, бэйэтин уонна музыкальнай эҕэрдэтин этиэтэргэр көһөрдөйөххэйиҥ Максим Федоровка Саргылана Тушкова матыбыгар Ньурба кэҥии тупсубут. Дохсун дохсун кэлэ. Дьэ салгыы иннин хоту айанатан баран иһиэхэйин күндү көрөөччүлэр. Сәк ол курдуктан салгыы иһин хоту баран иһиэххэйин ол курдук билигин биһиэхэ Күндээдэттэн Дмитриевтар династияларын өрөгөйдөөхтүк эмиэ көрсүөххэйин. Ол курдук Хотурдаата Дьокуускай куоракка чиэстээбиттэри Саха көтөрө иттэр компаниятыгар көрөн аһарбыт буолуохтаахха, онтон биһиги биһиэхэ биһиги чэрбитин кыттыыны ылыахтара Христина Ахмедовна уонна Эллэй Ахмедович, пожалуйста. Үтүө түһэрин. Үтүө түһэринэн бар дьоммут, бүгүҥҥү бу государство күнүнэн итиитистиҥҥэ билиибин. Оту биһиги билииннэрэр буоллахпытына, тобу династиябыт эһэбититтэн хаҕаланар Дмитриев Андрей Гаврильевич кини бэйэтэ Мэгэдьэктэн төрүттээх. Уонна онно Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, онно үлэлиирин ыҥырыллан барбыт. Бу Үөдэйгэ, Ньурбачааҥҥа хатыыга учууталлаабыта. Онуттан кэнники кини бу сельсовет председателинэн Мэгэдьэккэ үлэлээбитэ. Онтон кэнники бу Ыстапаан Баһылайап бу аатынан Маҥкайдааҕы собуот сылгы собуотун управляющайынан үлэлээбитэ. Оннуттан кини бу Хэрига кытта сылдьан диэн хуруйан хаалларбыта. Ону бу аҕабыт Ахмед Андреевич 2010 сыллаахха Улуу Москва көмүскэлигэр диэн кинигэ бэчээттэнэн таһаарбыта. Мен оннуттан кини бу сэһэнньит быһыытынан биллэр. Ол курдук кини оҥорбут төрүччүтэ билигин бу Мэгэдьэк музейыгар хараллаҕатар. Ол үлэтин биһи аҕабыт Ахмед Андреевич туһанан улахан үлэ уруйбута. Бу Ньурба төрүттэрэ Күөх Богдоҥнор диэн билэргит буолуо. Онтон дьэ аҕабыт Дмитрий Ахмед Андреевич Дьордон Чаһыл үөрэҕи тиэриллээтэ. Ону тутумнаан бу сэттэ оҕо бары учуутал идэлээхпит. Онтон биэс оҕо саха тылын учууталлара диэн идэни баһылаабыппыт. Ото аҕабыт буоллаҕына ол Саха Республикатын суруйааччытын сойууһун чилиэнэ, улуус бочуоттаах олохтооҕо, онтон бу бэйэтин кэнниттэн элбэх үлэни уруйан хаалларда, тохолбоон 12 кинигэ диэн ааҕан олоробут, онтон бу кэнни кэмҥэ хас да кинигэни бэчээттээн таһааттарыахтаахпыт. Таһаамай бу улахан кыыспыт Айталина Ахметовна куоракка олорор. Бэйэтэ филологическая наука кандидата буолбута. Үп үс сааһыгар эдэр эдэр билигин оттон бу олоҥхону чинчийэн туох баамыр олоҥхотун Бүлүү күннүн олоҥхотун бартын чинчийэн үлэ бөҕө монография бөҕө уруйан дьаллар. Онно билин научнай старший сотрудник. Онтон мин кэтэбин иккис кыыс бэйэм төрөөбүт дойдубар Күндээдэҕэ история учууталынан үлэлиичэбин. Онтон бу үлэбин таларбар аҕам оруолун оруоллаах. Ол курдук дуоска оҥорон биэрбитэ күрэхтэхпинэ. Ол дуоскаҕа миэлин дьэ оҕолор үөрэтэр куукулалар билин олордон баран Оннуттан кэнник улаатан баран тетрадь бэрибэркэлэһэр этим. Онно дьа ыһалар буллах бадьа олох айта маннык сыа уруйаллар диэн хайыыртым. Онно саха тыла киирпен наһаа үөрбүтэ. Онно ити 2006-лаах өтөр үөрэттим. Онтон бу Айсен диэн улахан уолбут историческай факультеты бүтэрбитэ. Бэйэтэ уонча сыл күндээдэ школа үлэлээн баран, билигин Дьокуускай куоракка индивидуальный предприниматель үлэлии айа тута сылдьар. Онтон иккис уол Ньургун Ахметович былырыын ити хомуурга түбэһэн билигин сылуоҕа инники кирбиигэ сылдьар. Бэйэтэ ити саха тылын учууталынан үлэлээбитэ. Онон билигин улуус депутата буолан билигин оттон үлэтэ эбиттэр. Онтон олорор уолбут Элли Ахметович кыра уол. Кини бэйэтэ физкультурнай бүтэрбитэ Чурапчы. Онно ДША-ҕа тренердаабыт, тренеринэн үлэлээбитэ. Республикаҕа хапсаҕайга республика таһымнаах удьуйа. Былырыын Азия оонньууларыгар баран онно судьуйалаан кэлбитэ. Билигин Күндээдэ оскуолатыгар физкультура учууталынан үлэлии сылдьар. Итибитинэн түөрт оҕо учууталлыы сылдьабыт. Уоннааларыттан бараат мейкаалалар биир кыыспыт быраас кардиолог, икки кыыспыт бухгалтердар, уонна биир кыыс баспытаатал. Уонна биир кыыс бэйэтэ эмиэ индивидуальный предприниматель торт оҥорор кондитер. Онтон үлэлии-хамныы айылгы сылдьабыт. Эллен Ахметович. Бу түгүннэн, киһинэн бу кэлбит ыалдьыттарга итиһиини үөрүүнү-көтүүнү баҕарабын. Дмитриевтэр дьиэ кэргэттэрэ эмиэ махталбытын тириэрдиэхтэрин Ахмед Андреевич Дмитриевы тыл билбэт дьон туох буолуохтаах үгүс элбэх кинигэ автора бокса хайдыытыгар батта бэйэтэ эмиэ улахан кылаатын киллэрбит киһи Ньурба уоттара литературнай түмсүүнү салайбыта чинчийээччи ону тумнаан оттон бу биллибит уола Эллэй спортка барбыт эбит кинини утумнаан чинчийэр күүһүн утумнаан кыыһа Айталина учуонай буолбут уонна оттон оҕолор эмиэ бу учуутал буоланнар үлэлии хамсыы сылдьаллар махтал буоллун эһиэхэ уонна оттон бары үтүөнү эмиэ дойдубут Ньурбабыт сайдыытыгар ити курдук эмиэ үлэлии хамсыы сылдьыа Дьэ күндү доҕотторутун бүгүҥҥү киэһэбитигэр үлэлии хамсыыр дьон элбэҕин эрээри бу биир саамай чулуу дьоннорбут, оттон учууталлаах буолан биһи бары үөрэнэммит, идэлэнэммит, улахан суол аартыгар үктэнэбит. Аан бастаан быраас илиититтэн биһиги төрүүбүт уонна олоххо бу бастакы халгыммытын эҕириэбит диэбит курдук батта уонна олохпут тухары быраастар биһиги кытта үрүҥ халааттаах аанньалларбыт сылдьаллар. Онон бүгүҥҥү киэһэҕэ биһиги биэс учууталлар уонна быраастар династияларын кытта сүрдээх истиҥник сэһэргэстибит. Кинилэр хантан кимтэн удьуордаахтарын, утумнаахтарын, тоҕо маннык идэҕэ үлэлээбиттэрин уонна туох санаалаахтарын иһиттибит. Дьэ, ол курдук оттон билигин учууталларын, династияларын эҕэрдэлииригэр тылы биэриэхпитин баҕарабыт Ньурба оройуонун үөрэҕириитин салалтатын начальнигар Федор Федорович Ушкановка баһаалыста. Үтүргэһинэн убаастабыллаах Ньурба улууһун олохтоохторо, күндү мааны биир дойдулаахтарбыт. Оттон биһиги маннык Сахабыт сиригэр бэлиэ сүдү күммүтүгэр Саха сирин судаарыстыбаннаһын бэлиэтиир түгэнигэр бэйэбит биир дойдулаахтарбыт идэлээх үлэһиттэр удьуордарын утумнааччыларыгар, кинилэр салҕааччыларыгар, оҕолоругар, сиэннэригэр маннык бэлиэ күн буолбутунан олус бэйэбит итиитик истиҥник үөрэн тураммыт үөрэх систиэмэтин коллективын, коллегаларбыт ааттарыттан барытыгар итиитик истиҥник эҕэрдэлиибитин көҥүллээн. Ол ити курдук этэн тураммыт биһиги коллегаларбыт, биһиги учуутал бэтэрээннэрбит быйылгы дойду үрдүнэн учуутал уонна наставник сыла биллэриллибитинэн, Сахабыт сиригэр үлэ сыла биллэриллибитинэн олус бэйэбит испит иһигэр дууһабытынан иэйэн тураммыт быйылгы сылбыт түмүктүүр дьылларыгар сүдү бэлиэ түгэннэри бэлэхтиэхтээхпит диэн бэйэбит үлэбитин салҕаан бара турабыт. Эһиги иннигитигэр бүгүн бу маннык көстөн ааспыт утум удьуору бэйэлэрин оҕолорун этэргэ дылы үлэлэригэр, идэлэригэр уһуйан, кинилэр бэйэлэрин дьиэ кэргэттэрин ааттарын ааттатан уонна үлэлэрин өрө тутаннар, маннык утум удьуор тахсан кинилэр салгыы баралларыттан биһиги олус үөрэбит. Онон убаастабыллаах биһиги биир дойдулаахтарбыт уонна Бу маннык идэлээх үлэһиттэр утумнарын удьуордаан салҕааччыларга барыгытыгар баҕарыахпытын баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри уонна эһиги идэҕитигэр, дьолгутугар-сэргэҕитигэр, дьиэҕитигэр-уоккутугар салҕааччыларгыт кэҥии турдуннар, чэчирии турдуннар, тупса, сайда турдуннар, дойдубутун ааттатыннар. Дырантан эмчиттэр династияларын эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр доруобуйа харыстабылын Ньурба оройуонун киин балыыһатын сүрүн бырааһыгар Наталья Николаевна Павловаҕа. Пожалуйста. Түүкэнинэн бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит Бакир балыһатын коллективын аттан, түспэм аппыттан. Уонна вероятно, Руслан Захарович иһиллэр да? Иһиллэр, иһиллэр, аха. Бүтүн коллектив ааттан, профсоюзный профсоюз аатыттан, вероятно, Руслан Захарович Егоровтар трудовой династияны, династиялар уоннатын Третьяковтар династияларын праздник күнүнэн эҕэрдэлиибит уонна киэн туттабыт уонна туох диэбиний пример для подражания для всех медицинских работников. Билэбит, өйдүүбүт, онтон хибээспитин үтэрбэппит, Вера биһиэхэ эмиэ наставник, Руслан Захарович наставник, хаһан баара көрдөстөхпүтүнэ бу прямой эфирде буоллун, кэлэн биһиэхэ кыттыһар, көмө сүбэ биэрэр. Отон Маргарита Михайловна өссө да үлэлиир сүбэ ама биэрэр, наставник быһыытынан эдэр специалистарга быраас да буоллун, ортон ал үөрэхтээх дьоннор бүтэр көмөлөһөллөр. Ол иһин баҕарабын эһиэхэ өссө күүстээх доруобуйаны, уонна оттон династия дальше сайда чэчирии турарыгар медицинская династия. Ону да махтал сурукпутун тиэрдэбит, тиэрдэхпит үөрэтинэ, уонна сэмэй бэлэх. Дьэ бу курдук ис сүрэхтэн биэчэрбитигэр Ньурба оройуонугар олорор үлэлиир учууталлар уонна эмчиттэр династияларын уонна бүгүҥҥү Саха Республикатын государственнай күнүнэн эҕэрдэ музыкальнай эҕэрдэтин тиэрдэр Наталья Степанова Анна Браска тылыгар матыыбыгар Сахам сирэ ырыанан пожалуйста. Биэчэрбит түмүктэнэр үлэ, үөрүү, үлэ, дьол, үлэ, үүнэр, сайдар суол. Бары түмсэммит бу курдук дойдубут сайдыы, сайдыытын туһугар, чэчириирин туһугар түмсэммит үлэлиэххэйин, хамсыаххайын, этэҥҥэ буолуоххайын. Утум удьуор салҕанар кэнчээри кэскил лээх олохпут өссө өйгө биһигини көһүтэр. Онон күндү доҕоттор, күндү үлэһит туруу мааны дьоннорбутугар эһиэхэ кытаанах доруобуйаны баҕаран тураммыт көрсүөххэ дылы диибит. Көрсүөххэ диэн.